أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизде джангы зат биле, бюгюн кюнюбюзню да, иншааллах, башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде келген хадис, Хаким ибн Хизамдан, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «البيعان بالخيار ما لم يتفرقا». Сатыу этген адамланы, дейди, сайлаулары барды, ала бир-биринден айырылгъынчы. Ол дегенни магъанасы, эки адам сатыу этедиле. Бири сатхан этеди, бири алгъан этеди. Аланы энтда сайлаулары барды. Огъай, мен алмайма деб, ма ызына ал деб, ол затны къайтарыргъа эркинликлери барды, ала бир-бирлеринден айырылгъынчы. Ала бир-бирлеринден айырылгъынчы. Бир-биринден айырылгъынчы дегенни алимледе, бизни мазхабда алимле айтхандыла, ала сёз бла бегитиб бошагъынчы. Сатдым, алдым деб. Сатдым, алдым деб сёз бла бегитиб, сёзню башха затха бурсала, къайдам, сатыу-алыуну къоюб, башха затны юсюнден сёлешиб башласала, ол айырылгъаннга саналады. Аны бла сайлау къалмайды аланы орталарында. Ол сатыу-алыу толу болуб, бири мен огъай разы тюлме деб къайтарыргъа эркинлиги джокъду, экинчини разылыгъы болмагъанлай. Андан сора Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما». Ала, дейди, тюзню айтыб, кертисин айтыб, ачыкъ этселе, дейди, ол сатхан затларында неси барды, неси джокъду, иги джаны, аман джаны, аны ачыкъ этиб сатсала, ол сагъатда аланы сатыуларында берекет болурду. «وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما». Алай а алдасала, неда джашырыб къойсала бир затны, ол сагъатда аланы сатыуларындан берекет къорарды, кетерди, дейди. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге юретеди. Адамла бир-бири бла джумуш этселе, бир-бири бла сатыу-алыу этселе, неда башха джумуш этселе, къалай болургъа керек болгъанлыгъын. Эм биринчи ангылатады, сатыу-алыу къачандан бери ызына къайтырча болмагъанын. Сатдым, алдым деб бошасала, ызына къайтырча болмайды, дейди Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам. Ала айырылгъынчы, сёз бла айырылгъынчы, сатдым, алдым дедиле, аны бла сёз бла айырылдыла, сатыу-алыулары толу болду. Аны магъанасы неди? Сатыб алгъан адам, эй, мен алыргъа излемейме, къой, къайтарайым дерге эркинлиги джокъду андан сора. Меннге керек болмазмы, иги сагъыш этдим да деб, экинчи адам разы болмаса, ол сатхан адам разы болмаса, бу къайтаралмайды. Анга кёре да сатхан адам, ий, бу зат меннге кесиме керек эди, къой, бери бир къайтар, мен разы тюлме бу сатыугъа деб айтса да, ол сатыб алгъан адам разы болмаса, бу сатыуну ызына бурурча тюлдю, сатыу-алыу бошалгъанды, этилгенди, тамам болгъанды. Анга джукъ зат киргизтирча болмайды. Андан сора былайда не къалады? Сатыб алгъан адамгъа да, сатхан адамгъа да не къалады? Хияру шарт деб барды. Ай, сатхан сагъатында адам шарт салса, мен сеннге сатама, алай а 3 кюн мени сагъыш этерге эркинлигим бар. Неда алгъан адам, мен сенден сатыб алама, алай а 3 кюн, 4 кюн мен сени немеде сагъыш этерге эркинлигим бар. Неда ол сатылгъан затда бир айыб табылса, аны багъасын тюшюрген, ол сагъатда да эркинлиги барды къайтарыргъа. Алай а аллай затлары джокъ эсе, джокъду эркинлиги, экинчи джанын разылыгъы болмагъанлай бу сатыуну чачаргъа, ызына бурургъа. Андан сора бир да керекли затны ангылатады бизге Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ала тюзюн айтсала, ачыкъ этселе, аланы сатыуларында берекет болурду, дейди. Сатхан сагъатында адам билген этеди кёпчюлюкге, ол сатхан затыны къалайы аманды, къалайы игиди, неси джетишмейди, неси барды, неси джокъду. Аны ачыкъ этиб, ол сатыб алгъан адамгъа болгъанны ангылатыб берсе, берекет болурду, берекет болурду буланы сатыуларында, алыуларында, дейди. Алай а джашырыб къойгъаны болса, неда алдагъаны болса, ай, мени ийнегим 20 литр сют береди деб. Ийнеги уа 10 литр сют да бермегенлей. Ол алдаулукъду. Неда телефонун сатады. Телефонуну уа адам былай эслемеген джеринде бир айыбы барды. Билген этеди ол алайда болгъанын. Алай а айтмай, ачыкъ этмей сатхан этеди. Ол сагъатда ол сатыуну берекети боллукъ тюлдю. Ол сатыуну берекети боллукъ тюлдю. Берекети болмаса ол сатыуну, ол сатыудан анга миллионла тюшселе да, ол миллионла тюшгенлерича тас боллукъду, кёрген да этерик тюлдю къайры кетгенин. Мюлкню кёбчюлюгюнде тюлдю. Ачханы кёбчюлюгюнде тюлдю. Ачханы берекетиндеди. Ол Аллах аз бла берекет берсе, ол аз кёб затха джетерикди. Хайырын кёрген этерикди. Къайры джойгъанын да кёрген этерикди. Алай а берекети болмаса ачханы, рысхыны, ол сагъатда кёб болса да, адам аны бла хайырланалмайды, аны кёрмейди, ангыламайды. Былайда адам сорургъа боллукъду да, мен къайсы бир затын айтайым, къайсы бир затын къояйым, сатхан затымда, алгъан затымда. Нени айтыб къояйым, айтайым мен сатхан затымда десе, алимлерибиз айтхандыла: сен кесинг алгъан адам болуб, ма бу сатылгъан затны юсюнден сеннге не айтылса сюейсенг, ол затны барысын да айт деб. Ол затны барысын да ачыкъ эт деб. Сёз ючюн, кимиси машина сатады, кимиси машина сатыб алгъан этеди. Бу айтхан этеди: излейимми сеннге, сен машина алгъан сагъатында айтсала, так, ма былайда, къайдам, чархы ургъан этеди, джал ашагъан этеди, тормозу иги ишлемейди, ма бу запчасти уже заманы джетиб келеди, ауушдурургъа керек боллукъду тамбла деб. Аны барысы да сеннге ачыкъ этселе, излейимми, излемейимми? Ол сен билирге излеген зат бар эсе, ол бир адамгъа да ол затны билдир деб, ол затха къайт да, ол болсун ортагъызда базман деб, алай айтыучандыла алимлерибиз. Аллах Субханаху уа Тагъала бизге бу хадисни магъанасын толу ангылаб, ачханы кёблюгюнде тюлдю насыб, насыб ачханы, рысхыны берекетиндеди да. Берекетли рысхы джюрютюрге Аллах Субханаху уа Тагъала бизге насыб берсин.